Alors, c'est un dramaturge, metteur en scène français, plutôt beau gosse. Est-ce que je suis pédophile? Il avait sa semaine mythomane sur France 2, c'est le fils d'un humoriste hyper connu, vraiment beau gosse, une bonne gueule. Est-ce que je bricole? Il s'est tapé de Miss Météo. Ah, Nicolas Bedos. Merci. En deux mots. Omar. Bretagne. Télévision. Ah, la route du Rhum. Et donc, tu le fais super bien. Oui, mais c'est quoi le titre? Je sais pas, mais j'adore. Na no ne na la na no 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 na na na. Léon. Bruxelles. Non, Greg, c'est des personnalités qu'il faut trouver. Et on triche pas, t'as pas le droit de parler. Je sais, mais là il comprend rien. T'as vraiment pas le droit de parler. Est-ce que j'aime le cuir? Acteur. Tintin. Même si bon, bah Tintin est pas vraiment de Bruxelles quand même. Mais arrête avec Bruxelles. J'aime la campagne. Afrique. Noir. Maladie. Ebola. Gagné. Mais c'est super raciste. Bon, on s'en fout, on a gagné. Ouais, c'est vrai. À moi, en deux, rouleau de printemps. Est-ce que j'aime les sadomaso? Visiteurs. Les visiteurs. Greg Bordel, les visiteurs. C'est ok, pas avec votre bonjour. Vous avez un pain là? Non, on n'a pas de pain là, non. Les visiteurs, Greg. Virginie Efira, j'en sais rien, moi, tu me stresses, là. Est-ce que j'aime planter des clous? Victor Hugo. Jean-Jacques Goldman. Bien joué. Ah, bah, attendez, non, vous foutez de notre gueule, là, les filles. Mais quoi? Bah quoi? D'accord, donc elle lève le coude, a fait ça, c'est Jean-Jacques Goldman, mais ça va, ça inquiète personne. Non, bah attends, on n'y peut rien si t'es dans une équipe de nuls, hein. Bon, je reprends parce que le compteur tourne. Charlemagne. Oh merde, oh pardon. Est-ce que j'aime la sodomie? Hardy. Godefroy. Ouais. Mais c'est toi qui me bassines depuis tout à l'heure avec les visiteurs. Ouais, il m'a soudé, c'était Godefroy. Je vois pas. Pancho ou pas Pancho? Pala ou pas Pala? Abonne-toi, c'est juste là. Si c'est déjà fait, regarde un autre épisode, ça pourra pas te faire de mal. C'est dingue.